Hi, is Fisher Luca, agus is brolum anfi. Injo, by ma dig din of Bréagán de water as buddel plastoch. Show me to taig tassa wet. Shan chanty. Buddel plastoch enu sote. Scissor. On Ross agad gnusa dindini hart £1.2 million buddel plastoch gach nu met. Is fjaar lumse buddel in ausad. Ach nuair bhí gála ceann aon úsáide duine cardiach leis le nach mbeidh sé ag dul sa mrúscar. Beidh cúnamh ag tasa wet ó dhuine fásta don chéad chéim. Fás scissor agus ban an muinchile den seanchantaí, an ceann cléint nó an ceann deas. Is cuma leis an Mhadra cén tíomh úsáide mud beidh sé bhongat péiscéala. Anois cur buddel a seach sa muinchile. Fá cúnamh ó dhuine fásta arís agus gear an muinchile ar an háthíomh. Beag nach cho fada leis an muidil le go mé Fotheideal. Cur stáim an tú le go bhhaine an buddel sa muinchile. Anois gar na písaí seo le go mé Seifteanna a déitoch ó Mhadra a bheith ag spríoló. Agus sin é, Bréagán de water le buddel, éis le seo. Bé ansprí go dó ag an Mhadra le na Bréagán bog briscarna seo, agus tá mise thar bheith sasta nar chur mé buddel plastoch amú. Táineo sé seo go mór le mo Mhadra lúla Somália, béidir go stoppa sé I gceiche mo chud dógan is. Sin é bhaim sinne. Slán go fáil!